Dia 8 di maart proximo, pa di 4 aña consecutivo, lo organisa e Women's Conference e biaha aki riba un diasabra. Evento gratis aki lo atrae 4 orador local y internacional riba tema di interes comun pa hende muher. Pa prome bes, Minister Michelle Hooyboer a anuncia cu lo otorga e beca di 5 mil dollar na dos studiante cu kier bay sigui studia den nos region via Aruba Scholarship Foundation. Separa di e dos studiante femenino cu lo por gana un beca, tambe el a pidi pa tur participante na conferencia trece un buki segunda mano pa por usa den biblioteca di nos scol. Esaki ta dos scholarship, cada un di 5 mil dollar cu ta wordo ofreci y nos lo kier pa nan e pone esaki, kico ta bay ta e pensamento, kico ta nan idea rond esaki, den un e-mail y manda pa a.werleman@arubagovernment.aw. Y na otro banda, por yama nos, por e-mail, por manda un video, tur sorto di manera pa comunica esaki, pero cu tal cu ta algo cu pa nos bo ta splica y bo ta duna e argumento pakico abo mester di e placa aki. Na otro banda, nos a pidi tambe pa esnan tur esnan cu ta presente e dia nan trece dos buki. Pakico dos buki? Nos yama un book drive. Asina nos por e ora acumula diferente buki nan cu nos por parti na diferente scol nan cu tin bibliotheek nan of kier richt op bibliotheek. Dus nos ta papiando di buki nan van kleuter tot voortgezet. Loke bo tin na cas, cu bo ta bisa tin bon condicion, trece esey pa nos, paso semper un buki por bay hopi leu, e ta habri mente di nos muchanan, dus mas buki nan tin acceso na dje, mas miho sigur nan experiencia na scol lo ta. Pa participa ta gratis, pero mester reserva cu anticipacion si. Tur aña evento ta yena, te cu hende muher no registra lamentablemente tin cu keda afo. Awor tur hende pa reserva nan asiento di trempan.